сайын Кэбээйигэ нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥоруу сылынан сибээстээн араас хайысханан үлэ-хамнас саҕаланан эрэр. Биир улахан үлэлэринэн суруйааччы Тимофей Сметанин 100 сааһын көрсө музей балаҕан дьиэтин көҥдөйүн тутуу итиэннэ стадиоҥҥа аналлаах сири күрүөлээһин буолар. Бу күннэргэ музей салалтата тутуу биригээдэтин кэпсэтэн, улуу суруйааччыбытыгар үйэлээх өйдөбүнньүк буолуохтаах тутууну салгыы ыыттаран эрэр. 2019 сылга Кэбээйилэр киэн туттар суруйааччыбыт, буойун поэт Тимофей Сметанин 100 сааһын республика таһымыгар киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиэхтээхпит. Онуоха диэри балаҕан музей тутуута түмүктэниэхтээх. Быйылгы былааммыт бу балаҕаммыт көҥдөйүн тутуу буолар. Уоннаттан эһиил эмиэ бу үлэбит салҕаныахтаах. Онно эһиил эмиэ хаччы көрүлүннэҕинэ ити тупсарыы үлэтэ уонна олох бүтэриэххэ дылы үлэтэ эһиил барыахтаах. Эмиэ биир кэскиллээх тэрилтэлэр күүстэринэн ыытыллар тутуунан спортивнай стадион буолуохтаах сири күрүөлээһин буолар. Уопсай субуотунньукка тэрилтэлэр үлэһиттэрэ тахсан уопсай дьыала туһугар кыһаллан үлэлээтилэр. Бу киэҥ көнө ньуурдаах урукку ыһыахтыыр сир хонуутун үс өттө сабыллыахтаах, уулусса өттүттэн киирэр аарка оҥоһуллуохтаах. Кэрэхсэбиллээҕэ, бу тутуулар олохтоох бюджеттан элбэх харчыны бараабакка, тэрилтэлэр күүстэринэн ыытыллаллар. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.